Саха Республикатын норуотунай артыыһа сахалартан бастакы иллюзионист, фокусник Федор Колосов күн сириттэн туораата. Өр сыл олоҕун циркэ анаабыт талааннаах артыыс 75 сааһыгар диэри манежка үлэлээбитэ. Кинини доҕотторо ахтан-санаан ааһаллар. 75 сааһыгар сылдьан түөрт гиирэни тииһинэн көтөҕөлүү сылдьыбыт. Саха сиригэр аан бастаан фокус, иллюзия диэн өйдөбүлү 4 сыл анараа өттүгэр аҕалбыт имигэс илиитинэн дьон хараҕын баайар иллюзионист, фокусник, манипулятор Федор Колосов оҥорор трюктарын барытын бэйэтэ айан таһаарара. Хас эмэ хайысханан дьарыктаммыт киһи бастатан туран хос куолайынан саҥаран айаҕын аппакка туран икки киһи кэпсэтэрин курдук кэпсэтэр тугу көрүҥү киллэрбитэ. Иккиһинэн буоллаҕына кини бу иллюзионист манипулятор быһыытынан улаханнык биллибитэ. Үсүһүнэн буйуок быһыытынан биллэн мээнэ киһитини кыайбат этэ. Интернет буолуохтааҕар телевизор даҕаны суох кэмигэр ханна көрбүтэ, истибитэ биллибэт мээнэ киһи кыайбат трюктарын айан оҥороро диэн сөҕөллөр. Онон көрөөччү биһирэбилин сыанаҕа маҥнайгы тахсыбыт күнүттэн ылбыта. Мээнэ киһи бу туох бу сүгэни да ылан бу кураанах этигэр бу сип-синньэс боробулуханы маны оҕустарар киһи диэн бар. Мээн киһи миэн ылан оҕустарбат ээ. Онтугун эмиэ кини өйдүүр эбит. Били эмиэ туора үөрэх бар быһылах, туора физия, техника баара буолуо буолла дьэ да. Циркаҕа дууһатын уурбут, кэлин сааһырда даҕаны син биир аренаттан тэйбэккэ, бэйэтин сааһыгар ыарахан трюктары бэриниилээх көрөөччүлэригэр көрдөрө сылдьыбыт артыыс өрүү дууһатынан эдэрэ, бэл, ыалдьан да баран муҥатыйбата диэн ахталлар. Кинини көрөннөр эмиэ артыыс буолуохтарын баҕарбыт артыыстар бааллар диэн этиэм этэ. Федор Дмитриевич уопсайын наһаа өйдөөх киһи. Айылҕатын эмиэ просто кругозору ынырык. Вообще олох дьиэтигэр тиийдэххинэ ынырык туох да улахан библиотека. Олох ити кинигэни аахпакка эрэ кини сатаан буолбат. Уопсайынан чаҕылхай талаан кэлэн барда. Уһук Хотугу циркэ атаҕар турарыгар биир бастыгынан сүдү кылааттаах, дьон абылаҥын тутар фокус, иллюзия эйгэтэ ыыра биллибэт инникэлэммитигэр бастакы хараҥаччы буолбут Федор Колосов талаана көрөөччүгэ өрүү даҕаны таайтарыылаах харалыннаҕа. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.